Allahu shomad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahum ma fis samawati wa ma fil ard man zal ladzi yasfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhidduna bi syai'in mil ilmihi illa bima syaa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wa la yatuduhu itzuhuma wa huwal aliyyul azim. Terus pantengin channel Palang Pintu Doorstop. Jangan lupa like, subscribe, dan komentar. Pantang terus, aje gile, bravo.